Kenda gukandana bwega na wamba bwa ndithi, thirikari nitari kwambiriria kwongera baita kiri imera bia kaunti-ini ya Meru. Kuringana na musiasa David Mugambi, uria ukumereria mata giti kia useneta aja Meru, augite iji ni imwe ya njira cia bata gukandana na maitha. Augite kwina into ta bia factory bia kwongera bata kiri imera ta miraa. Ni ta uria tukumenyithua ni mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki. Musiasa Mugambi Kaburia ni umwe wa baria ucumiritie kagita gaka na kuuga nandi ena mbetere, mono mono thina iria antu baria bena ndithi bakurukira mantu jegie wamba. Na ng'ambe uu ndiriua ni economy inene sana yukuluka 500 billion. Iu ni economy ibati kwa modernized, na atwitite uu ndiriua thirikari ni banjiririe kintu ngwita livestock aggregation na modern ranching systems. Arithi ba ng'ambe bae registered na babangwe, na thirikari icoke yanjiririe meat processing factories na ara Northern Grazing Zone. Nontu uti mwamba aita kuratha bunduki kuntu kwina security, kuntu kwina industries. Uti mwamba aita kuringa bunduki kuntu kwina ibanda biaki na antu bandiki no. Uu ndiriua meat processing factories cia ruurwa kukethira kwina mantu yetawa cold storage and refrigeration. Ii ngwikiriana. Kukethira kwina mantu ya transport and logistics. Ii ngwikiriana. Kukethira kwina mantu ya digital tagging e ng'ambe. Wikira ng'ambe microchips, kenda inya ng'ambe yaura ibati kuthiotwa na computer imenyeka inaere iri. Untu bujairi, orotera kimera kia miraa kiria kionekete kiringa siasa gwa kita gakaraja, auga buria bwi bata ni kureta kiunandi kirutetherie kimera giki. Ethira bakuremwa ucwa thoko e miraa, ibabwithie buria Israel ikubwithia, bairie miraa from a processing industry level. Miraa ibwithirwe Miraa Institutes of Research and Innovation, ithire kwina budget ekwana, na miraa ibwithirwe research tumenye indawa ikari yumbikia kubwithia na chemical. Ethira itukuria miraa muromo, na utibwo tukara na itukua miraa ni yetu, kinya ndawa ira miraa ikabwithia ikethira ni kubua kimwiri, na ibwithia ndawa. Inya India na arora turaa ndawa, na nau tumpoti ndawa kuma ome, ni imera bio batumaira kubwithia ndawa ira, na bakeya utwenderia. Indi natwi tubati kuua imera bietu, ibitunike ututethia, ibitumike kutubwithiria ndawa, na ibitumike kubwithia industries, kenda ana betu boona ngui bauma cukuru. Nkuruki akirotera atongeri ba Meru kubera no mwanka mbeje na mbetere imera bia Meru. Indi uni ndi Mugambi Kaburia ndiriua thirikari na ajumbe betu, na kwanza senator wetu, ai the highest ranking legislator urathuri ni antu. Naite na araura anjiririe kwariria mantu ya minimum guaranteed prices. Kenda murimi athire i mpempe ciawe arima, kethire i carrot ciawe arima, kethire i mboka ciawe arima, aithire ai sure, uni ng'ania, mboka ii yekwa, carrot ii yekwa, mpempe ii ciakwa, mwere uyu yokwa, kana mung'e uyu yokwa, uni ntendia below a certain price. Kinya gukeya ukarika atia? Na muthiene, bakiuga kagita gaka ni ka mbeu imbithi, ni babwiri kwewa kanya utongeriene kwonania utea bwao. Na itumi uni ndamua nkaromba kura icha kwa seneta enu, ka ndironere utongoria bwa Meru bwina muchetho, na tuti utongorua bura kubatiri, na atongoria bara bekuo baitwa tongoria yaka twi miakene 1970s kana 1980s. Uu ndiriua going forward, and that is what I want to offer. Alternative leadership that is going to look into the issues of people. Utongoria bwa kwairia thina cia antu na kuthwania na akiri na kithomo, kenda tumenya kucwa solutions kana answer ya thina iu ni. Meru, tumire twinthe tu support the young generation, batu turi akuru na nthaka wenzake, tunenkanire utongoria ara bwaterie. Ikio tumi tutwire kuthuura utongoria butututethia, nontu tutithaira tukithuura leaders based on the objectives. Nandi inkuburomba, twithire twina time tukithikiria utongoria bwa senator wetu, itwambite kumwona, itwambite kumutega na tugaikua mantu jaria utubangira ya Meru County i mantu yombikia kututethia. Na uu baugaa mirino itu tubaete thina ntikerega, baatu itu tubaete thina icionthe barijaga. Nontu turingaa kura unenkeri 200 ukaria ntuku iu, kura ukanenkanira miaka 5 ukaria ntaka. Nikio tubwira thaa ii utongeria bwa bwiku twina utongeria strategy injeru kenda ya kuumba kureta maendeleo ndene ya ntuura cietu cia Meru County, aswa Meru County, na nokio twi aja, na turi insist twi aja na wa Gen Z kenda tumba kurita ngugi njega. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiriri wa Kangangi.